Вайна ма-хаъара, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот цуьнан къобалдойла, хӀокху махкахьа иза Дала вайна билгал вар, вайна иза валар, Дала вайх бина къинхетам бара иза. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжа хӀинца цо арабаьккхина хир болуш болу некъ, цо хӀокху къоман дина дуьззина хила долуш долу къоман бала цо тӀелацале дуьйна, хӀокху махкахь и Ахьмад-Хьаьжа, церан фамили муха евзаш яра иза, массарна а хьалакхуьу-кхуьучунна евзаш яра. ТӀаккха бусулба динца муьлхха а, тӀаккха хьанна а тӀе сингаттам, боккха гӀайгӀа кхаьчна хилла агӀо хилчи, тӀаккха оцу Ахьмад-Хьаьжега иштта маслаӀатанна, диканна а, вонна а шега орца адамо доккхуш хила волуш волу, доьхуш хила волуш волу, адаман даиман накъосталла, диканца накъост хила волуш волу стаг вара. ТӀаккха хӀинца и паччахь а хилла, и дӀаволавалале дуьйна Ахьмад-Хьаьжа. ТӀаккха вайна ма-хаъара, хӀара шолгӀа тӀом вайна чу а беана, хӀокху вайн махкахь керстан бала а Ӏаьвжина. Иштта тӀаккха вай къоман юкъахь и ваххабистийн зулам алсам а даьлла, вовшашна юкъахь барт а боьхна, юха арахьара чу веана и керста а волуша, доккха зулам хӀокху вай махка иккхинчу хенахьа, тӀаккха хьалхавелира кху къоман Ахьмад-Хьаьжа. ТӀаккха и хьалха а велира, Ахьмад-Хьаьжа ша Дала дика дина, тӀаккха хьекъал, синкхетам кӀоргера шена делла хила волуш волу стаг вара, тӀаккха хӀайбате стаг вара, адамо тӀаккха цуьнга хӀора дийнахь алсам духуш, алсам духуш, цуьнга ладуьйгӀира адамо. Адаман везавелира и. ТӀаккха пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан безам Делан лайнга бахчи, Дала цуьнга буьлла халкъан безам, халкъана везавалуьйту иза аьлла. ТӀаккха и везавелла хилар, и дукха везаш хилар, тӀаккха адамане оьшуш хилар, хӀокху къомо и дӀакхелхина хӀинца, 9 майхь иштта дӀакхелхира иза, и дӀакхелхина хила долчу дийнахь гайта а гайтира, тахана и дийна волчу хенахь цо хӀун леладо те, цо лелориг хӀун ду те ца хууш хила волуш волу стаг, и дӀакхелхинчу дийнахь и дерриге халча даьлла, хӀара дина къам вайна ма-хаъара, халча а хӀоьттина, и новкъа деана ду, дӀахьа а дилла а меттиг йоцуш, массарна а новкъа деанера. ТӀаккха массара а, тӀаккха хьенах тешар вара те, хьанна тӀетевжар вара те аьлла, оццул адам доьхна хьаьвзинчу дийнахь, хӀан-хӀа, Ахьмад-Хьаьжа цӀена кӀоргера, тӀаккха Делах а тешаш, пайхамарах а тешаш, Делан гергара нах а безаш, тӀаккха и гӀуллакх тӀекхачале, хӀара нохчийн къоман юкъахь муьлхха а зуламе долуш долу хӀума дӀадаккха а гӀерташ, вайна ма-хаъара, и ваххабизман и дуьхьал ваьлла хила долуш долу хан, беккъара шолгӀа тӀом болабеллачу хенахь а дацара, цул хьалхе дуьйна дӀа, и ваххабизм юкъаяьллачхьана дуьйна дӀа царна дуьхьал кхайкхамаш беш, шен накъостий лоьхуш вара, тӀаккха вай къам, бакъдерг аьлча, цунна юххе хӀитта, цо бохург хьалаца оцу ваххабизман хьокъехь дерриг жима тӀаьхьадисира, цуьнах хила болу тӀаьхьадисар бахьана долуш, вайна хила болуш болу дика болх вайна ган а гира, амма цул тӀаьхьа кхета а кхийтира, тӀаккха цуьнга ладуьйгӀира, и къомо хьалха а теттира. Къоман цуьнах тахана беркат даьлла, вай дӀасахьаьвсича вайна хуур ду, хӀара санна и ваххабизман ун юкъа а деана, вайчул хьалха 10, 15, 20 шо хьалха буьйлабелла хила болуш болу тӀемаш хӀокху дуьнен чохь хӀинца а берза а берзаза, уьш цӀийла керташ ду. Вай, алхьамдулиллахӀ, Дала оцу Ахьмад-Хьаьжехула вайна дина хила долуш долу дика бахьана долуш, цуьнан хьекъал, синкхетам Дала балар бахьана долуш, цул тӀаьхьа вай паччахь Рамзан-Хьаьжа Ӏевшина и болх хьалаьцна, ледарло ца еш и дӀавахар бахьана долуш, вай бен дуй те оцу тӀеман цӀийла кертара иштта хьалхадевлла аьлла, оццул Дала дика хьалха а даьхна, вай марша а даьхна, тахана, алхьамдулиллахӀ, маьрша а ду, паргӀат а ду, дин лело аьттонаш а бу, даха аьттонаш а бу, тӀаккха Дала дика кхобуш а ду, тӀаккха вай оцу Ахьмад-Хьаьжин некъах, цу Ахьмад-Хьаьжех Дала мукъалахь даккхий дуьйш ду, даккхий дуьйр долуш ду, Дала гӀазот цуьнан къобал дойла. ТӀаккха вайниг, вай хан тӀе кхаьчча-кхаьчча цунна тӀаьхье дӀакхалхар ду, тӀаккха бакъду цо нехан бина хила болуш болу хӀокху аьттонашкахьа, массо а хьолехьа. Вайна гуш дара-кх и ша дерриге цхьа политически агӀо йоцуша, оцу тӀеман цӀера юккъехула и дин агӀо кӀел ца йита гӀерташ, нах хьаьжин цӀа буьгуш оцу юккъехула, Макка вахана, тӀаккха Ӏилманца, шариӀат Ӏилманца Ӏамо безаш болу Ӏелам нах, церан Ӏилма юкъара даларна кхоьруш, ТӀаккха Куршно-Эвлара хьуьжар дӀайолаялийтина, кхин арахьа барташ бина, деша дӀабахийтина. Массо а агӀо дуй хьуна чулаьцна, цо дӀаболийна бара кхара некъ, хӀара хӀинца, алхьамдулиллахӀ, цундела. ХӀун метта вай гӀала юккъе хӀокху лаьтташ долчу меттехь тоьлла университет вай Илсхан-Юьртара Кишин кӀант Хьаьжин цӀарах дӀахӀоьттина кхин хӀума ца хилча, доккха беркат ду-кх иза. ТӀаккха цхьана хан чохь дин лелош хилла болуш болу нах хӀаллакбеш, охьуш, зуламе хилла йолуш йолу меттиг ю хӀара, хӀинца тахана шегара хӀокху дин дуьнен чохь беркат дӀадаьржаш хилла йолуш йолу меттехь лаьтташ ду-кх вай, оцу Ахьмад-Хьаьжин беркатана. Дала тӀаьхье беркате йойла, тӀаккха хӀокху диканах Дала вай даха а ма дахайла-кх, вай хӀинца волчу паччахь Рамзан-Хьаьжи, Дала цуьнан аьтто бойла, Дала иза Ӏалашвойла. ХӀунда аьлча цунна сингаттаме долу дезар дац, шен доьзалца, шен тайпанца, шен цӀийнца, массо а хӀума вайна шен къоман юккъехь Ӏар лехна ву иза. Цунна Рамзан-Хьаьжица долуш долу гуш ду вай, шен къоман дика дан деллачхьана, кхин арахьа берш дуй хьуна зулам дан я уьш шеца галбовларх, цаьргара кхерамах и кхералуш вац. Тахана хӀокху дуьнен чохь гуш ду иза, цундела иза даиман вайн къоман пайде хир ву а ву. Дала аьтто цуьнан а бойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.